Mat anung ku paphihup kai mata abirta che-en pen labang chokchedetpo. Si ne nangchiningri do nangtum kadokave aphan la non lo charli osomar de pusi non mane puthot lo charli aphan nangtum ardi chipithu nangpo. Dei. Itum kachinghon nai den rong havar along alum sepo. Akhai, Rosang Ho aphansi bangso nong epajir pon aphan chunilo. Pon tan bo. Choro parlo, Kerang Sangho aphan sitame bangso nong e, chengsi angdeng chepalong pon thek pon lapen. Long chepalongdun lake ilitum kachinghon, ladak den arong jutang havar amei along, pathu. Ilitum kachinghon nai abidisa Teron sar akhai aphansi bangso nong epajir aphan chiningrilo. Adunthu, Lum Sampung Klimso. Unang lang, oh. Choro parlo. Sami Mirjili Hansepi, lasi alangliphan sitame nong e nangchedengdunji aphansi pachinilo. Anbang do, akhai pi Chintu Kropi, alangliphansi bangso nong e pajir aphansi chiningrilo. Amen. Pajir. Don atum bichara bichara alangliphansi. Unang lang, oh. Oh. Choro parlo. Lun chethak along, la sitame kethom anong isi chepalongdun iklo. Akhai Lavison Killing lapen Sami Mirbon Lekthepi. Akhai Lavison Killing lapen Sami Mirbon Lekthepi. Oh, meneng ke thak dei. Oh. Lavison. Lavison ke. Nong e pajir aphan chiningrilo. Itum abangke kehok alo nangle kelang pusi pu, lasi kehok alo abangke mo office along ikpo. Unang lang, oh. Choro parlo. An sitame bangso nong e nangchedengdunji aphansi chiningrilo. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non amat ke ladak Den Arong, mate ladak, office of the Den Arong KCS Zone Karbi Cultural Society along eta choklo. Karbi Cultural Society asai hem alongsi dolo. Non het jonglang alanglitum sitame, jo pho ni pho di, jo padap jo parni alanglitum kachepaduk pen, chiklo jon pen alanglitum, hadak kachepate aklam along dun pensi, aklim angthat atum pen di kachepate amu do-an, alanglitum chepaduk pen non hajong nangle pen ladak chora na bohas tame alanglitum chora penlo lapen nong-e kelong an lapen kopi pi si konatsi kechokche ma, konatsi kele damde ma, angkon pen alam chingvai chingsai padolo lapen alanglitum sitame aningkanvang ason, pindak de nangnaksi Den Arong KCS Zone ahin ke kaike mata, best team anong-e alongsi kaike mata kachethapdunlo. Laso ahum, ahemtun alongsi, kechengsi anong-e pute, third best team pu namo, second best team na, first best team sitame longdunverlo. Penang asengkan 2025 sitame, 51st labangso Sertalin asengkan mane kanghap aningkan sitame, Den Arong KCS ahin pensi third best team anong-e chepalongponlo. La third best team anong-e kechepalong pen penang an klimsomar atum drama pen chenglok, ason ason kachepate along sitame penang an kachepaduk ajoinesi alanglitum along. Ante alanglitum non, kikhibom maiphu kehai dolo, alangli ahin pen le nangpachethan lonang. Kardom, Karbi Anglong Live, nelitum a-zone along nangkehumri apot nanglitum aphan tame choro lo, lapente nelitum penang la Karbi Riso Nimso Rong Aje 51 angdeng along nelitum ahok lo, Dena Arong zone pen chepate dunlo. Lake bangso kachepate ke haladak zone 34 do kadokave ke. Laso angbong pen nelitum sitame ladak Dena Arong havar pen chepate dunlo. Chepate dun pen ladak kadokave rehearsal esek pen danglok, kadokave kejut ason amum kadokave nangpador plang ke lake non dak kikhi kekhanbom Nomati IMAC lapen EM akhai Ritesh Enghi si kadokave ason amum tame kiri karlan pen nangchepaduk pisi nelitum aphan kecho kejut ason amum thang tikup temang avepin pen nangpador pluk ke alangli nelitum aphan neraplo. Lapente bangso along kiri karlan pon along EM sir along kacherapdun Prodip Ingti akhai alangli tame Dena Arong Town Committee Chairman lo, alangli si kadokave laso along cherap chetodun pensi nelitum aphan kadokave kecho kejut ason amum tame nangripi pen nelitum aphan dorde pokhe ason amum an tame alanglitum si nelitum aphan nangpador pilo. Lapente nelitum bangso 51 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepate dun kecheng Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an haladak kachepate dun along nelitum asi tin ason tin kachepate ajai mek along chepate dun et pen nelitum son 13 nelitum kachepate ason chepalong dunlo. Laso son 13 along pen nelitum son 7 abangke kechengsi mate first anong isi chepalong dunlo. Lapente phli abangke nelitum kethom anong e, kethom angdeng anong e chepalong dunlo, lapente hini mate adunthu anong e abangke hini chepalong dunlo. Lapente nelitum abangke drama sitame ingkung isi alam kan abangke best drama lasonsi chepalong dunlo. La-an kadokave pangrumpet pen nelitum abangke third best team lasonsi longponlo. Lasi first best team abangke Diphu Manja si longlo, lapen second best team abangke Borjan atum si longponlo, lapente third best team abangke nelitum Dena Arong atum si longponlo. Lason athaksi nelitum chimit mepin penang aningkan 12 abangke best team angdeng alongsi chejokdun bom lapente chejokdun verlo. Cheparuka nang nanglo, cheparuka alam kalilo. Lapente non kedamtang niphai 19 arni Thangthang achiklo niphai 19 pen ke non akimi mate Central Committee mate TDP along tame kechari pon meiphu sitame akimi lo, akehai Sir Humsing Bey si meiphu lo, lapente kongchun abangke Sunil Tokbi ahin pensi chari ponlo, alanglitum aphan tame nelitum Dena Arong havar me pen tame anu je alanglitum aphan tame kikhi kekhan pon meji aphan Arnam along hirjume hanglo, lapente nelitum tame anusi jutang aphan, jutang pangchun nangji aphan anusi si cherap chetodun pen anusi jutang pangtangji aphan nelitum ta klemdam cherap chetodunji pusi neli pini pachini pon. Kadokave rat angno nelitum ta pachini ponlo. Kardom. Masap sap det pusitame nelitum aphan tangka nong-e nangrodun do, lasi labangso tangka nong-e le nelitum chethak krai nang. Sepe Anita Teronpi, Rosmita Timungpi, Sangme Terangpi. Rosmi, Radhika, Anita, Rosmita, Sangme. Berdalin Ingtipi, Alisa Terangpi. Alisa, Berdalin, Alisa, Pirpi, Alisa. Sadika, Pirbi, Monisa, Rupsajir, Lokhimi. Labang, halo dei. Nai, inut ke? Labang. Labang, halo dei. Sari, Mirmili, Mirdalin. Halo dei. Kadokave er cherte tha. Sunita. Sergelin. Sergelin. Kadokave er cherte tha. Choro lo. Kasape, Sonti Kropi. Kadokave er cherte tha. Kensong Timung, Rajesh Lekthe. Kadokave rat char tha. Mukesh Teron. Oi, Mukesh. Mukesh Ambani. Char tha. Kadokave rat char boy. Kachepatedun, mate kachepalongdun abangphu akhai Bishnu Singnar la. Choro lo. Kacheparjan pon abangphu bangphi atum nong kachepalongdun atum alanglitum aphan si puthot nong pajir thupo. Kechengsi labangke Best Negative Role Female, Sangpi Phudang Kramsapi alangli pensi chepalong pon-iklo, lasi nang chuningrilo. Phudang lang, oh. Choro lo. Choro lo. Choro lo. Wah, oh. Choro parlo. Da. To. Choro parlo. Railgari. Ke-ong na. Odun lam oi. Pu nanglang oi. Pu nanglang oi, pu nanglang oi. Oh. Oh. Wah. Arta jumpik lang pusitame kekan abang thekpik. Oi, ta. Kadokave ta Richard ta. Woo! Da. Alanglitum ajoine si third best team balik longsan lo, atum. Choningri pon ingtung, itum Den Arong havar amei along dunmai phi akhai pi Sangpi Phudang Kramsapi. Choro parlo. Ason thom dui kla. Pu nanglang, oh. Along, nong-e chepalongdun, itum Den Arong havar pen. Lam thama kachepatedun along abang aphrangsi angdengsi alangli chepalongdunlo lake, Longbini sir, alangli Longbini Rongpi si chepalongdunlo aphrangsi. Choro parlo. Bangso kai lamo along ta aphrangsi angdengsi alangli. Choro lo. Kadokave Richard boy. Pu nanglang, oh. Kadokave Richard mo. Hi. Kekan viral, ke viral atum lo nungke ya, kekan kethek atum lo Den Arong. KCS Zonal Committee ahin bagi jo. Am chulo ma.